Bang, ini meurokon na ipeugah jalur di mana? Buka kopi mana? Toh? Bang Rong. Aman. Bang mana? Ha. Tua sabab cerita ka. Wali. Apa ino? Banda Aceh, kan? Nah, ini ya jauh di mana? Mau lu kutumpah. Lalu meurokon Banda Aceh ba Solong muka. Betul. Oh, kopi Solong. Ah, ba Solong 2 jalan arah Utapang. Ka, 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 ka. Mana muka, Wan? Oh, jadi lam corona aku kena. Balas. Rokmi, ya? Rokmi, ya? Tahu aja, sini aku muka pakai pelanggan. Itu juga lagu nah, maka mana ni kau guru. Baru mana baru sama dia guru. Oh. Kan ayah jadi mati. Buat tunangan tadi awalnya. Okey, okey, bang.